Bajka z Hiszpanii, a folktale from Spain. Nigdy nie naśmiewaj się z nosorożca. Never make fun of a rhino. Pewnego razu na afgańskich równinach, once on the African plains, żył sobie bardzo humorzasty nosorożec. There lived a moody rhino, który bardzo łatwo wpadał w zdenerwowanie. Who was very easily angered. Pewnego dnia żółw gigant wszedł nieświadomie na jego terytorium. One day a giant turtle entered the rhino's territory unaware. Nosorożec w jednej chwili podbiegł, odgalopował do żółwia. The rhino quickly ran over to the turtle i zamierzał się go pozbyć, with the intention of getting rid of it. Żółw się przestraszył i schował się do muszelki. The turtle was frightened and withdrew into its shell. Kiedy nosorożec zażądał, żeby żółw wynosił się z jego terytorium, nie widział żadnego zauważalnego ruchu w muszelce. When the rhino demanded that the turtle get out of his territory, there was no discernible movement. Oj, nosorożec był niewiarygodnie rozzłoszczony. The rhino was incredibly annoyed. Pomyślał, że żółw robi sobie z niego żarty. He thought the turtle was fooling him. A więc zaczął walić w muszlę żółwia, żeby zmusić żółwia do wyjścia na zewnątrz. So he started banging the shell to make the turtle come out. Bezskutecznie. No success. A jego uderzenia stawały się coraz bardziej brutalne i agresywne. And his blows got increasingly violent. Walił w muszlę przy pomocy swojego rogu. He whacked it with its horn. I sprawiał, że ten biedny żółw zaczął unosić się w powietrze w różnych kierunkach, sending the poor turtle flying in all directions. Z daleka to wyglądało trochę tak, jakby on sam ze sobą grał w piłkę nożną, a żółw był jego piłką. From a distance, it looked a bit like a solitary game of football with the turtle as a ball. Całkiem zabawny spektakl. Quite an amusing spectacle. O tak, it was. I wkrótce cała fura małp zebrała się wokoło, aby go oglądać. And a load of monkeys soon gathered close by to enjoy it. Śmiały się bez przerwy na rozwścieczonego nosorożca i jego walkę z żółwiem. They laughed non-stop at the angry rhino and his struggle with the turtle. Nosorożec wpadł w furię, w taką furię, że nawet nie zauważył, że one tam były. The rhino was so furious that he didn't even notice that they were there. I dalej robił to, co wcześniej, aż musiał zatrzymać się, żeby złapać powietrze. On he went
until he had to stop for a second to get his breath. I teraz, kiedy już na chwilę przestał walić w tę muszlę żółwia, now that he wasn't bashing the shell, usłyszał naśmiewanie się i żarty, jakie stroiły sobie z nich małpy. He could hear the laughing and joking of the monkeys. A te naśmiewały się z nich w każdy możliwy sposób, jaki można sobie wyobrazić. Who were making fun of him in every way you can imagine. Ani nosorożec, ani żółw, który na chwilę wyjrzał ze swojej muszelki, nie byli zadowoleni z faktu, że cały gang małp naśmiewał się z nich. Neither the rhino, nor the turtle, who had appeared from his shell, enjoyed the fact that a gang of monkeys was mocking them. Wymienili się spojrzeniami, so they exchanged a knowing look, pokiwali do siebie głowami, nodded, i żółw z powrotem wszedł do swojej muszli. And the turtle went back inside its shell. Tym razem nosorożec bardzo cichutko cofnął się o kilka kroków. This time the rhino very quietly retreated a few steps. Spojrzał na żółwia, looked at the turtle, spojrzał na małpy, looked at the monkeys. Wziął spory rozbieg, took a run up i kopnął wielkiego żółwia, celując tak dobrze, że wydawało się, że celuje w małpy niczym w kręgle. And shot the giant turtle with such a good aim that it seemed like he was using the monkeys as skittles. To uderzenie w kierunku małp zamieniło całe to miejsce w coś, co przypominało szpitalny oddział dla małp. The strike against the monkeys turned that place into something of a casualty ward for baboons. Wszystkie leżały. They all lay, pokryte nacięciami i siniakami, covered in cuts and bruises. I nawet cień uśmiechu nie przechodził przez ich usta. And not even a smirk crossed their lips. W tym czasie nosorożec i żółw odeszli razem, uśmiechając się do siebie nawzajem jak starzy przyjaciele. Meanwhile, off went the rhino and the turtle, smiling like old friends. I podczas gdy małpy były zajęte przylepianiem sobie plasterku, and while the monkeys were putting on their sticking plasters, ich wódz zdał sobie sprawę, że czas najwyższy znaleźć lepszy sposób na rozrywkę niż naśmiewanie się z drugich. Their chief realized it was about time they found a better way to amuse themselves than making fun of others. Bye.